Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Nigi-nigi tau mitau lao ri anasa Puang Allah Ta'ala, wareangngi laleng asagenang, wareattoi dalle tenri sakna-sakna. Lino iyaro. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Jamaah subuh yang kena masih Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padelloni mai pada pattukkusi tanra asukkuru kemarajata ri Puang Allah Ta'ala. Puang iya maraja akkamase, maraja addampeng, maraja pacarinnai, iya nassabari engka siki pada nappetotoro maddeppu-deppungeng untuk baliwi pattampana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni salat subuh secara berjamaah. Magi-magi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba niat madeceng papole pakkasiwiatta iya wettu subuhewe, engka itu mancaji laleng nanonno pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat nennia passalama masse ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi-magi nassabari salawat tamanatu, engka itu napanonno i Puang Allah Ta'ala pammasena ri kampotta iyewe, insyaallah. Sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah. Tentu pada ripahang makkada atutongetta iye ri lebo'na tanaewe tania onrong maradde. Tentu kita semua berharap engka manekki matu lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Na iyaro lisongengngi ri pammasena Puang Allah Ta'ala, ipangoloki nasaba ipertanggungjawabkangngi sininna aga pura ipagau'i ri lebo'na tanae. Makanya tentu pada melo manengngi salama. Bahkan setiap malam, setiap subuh, setiap siang kita berdoa, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar." De napajaji lao ri Puang Allah Ta'ala kebahagiaan dunia. Makkutoro memang kebahagiaan akhirat. Magi ne napajaji lao yasengnge kebahagiaan dunia? Nasaba hampir semua manusia itu menginginkan kebahagiaan. Melo manekki lolong yasengnge pappenyamenna lino. Makkotoro pemeng engkai yakin nasibawai sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, tentu juga lebih akan menginginkan kebahagiaan di akhirat. Nasaba de totu na iya manenna tauwe mateppe. Engkangenna sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Jangankan sininna rupa tau, idi lagi sellengnge, de na iya manenna sellengnge natepperi makkada engka sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Iya. Makanya idi engkae nariatteppe Puang Allah Ta'ala, kita ini adalah manusia pilihan. Seddi tu dalle maraja narekko najelloki Puang Allah Ta'ala mancaji tau mateppe. Seddi dalle maraja narekko engka ero atitta macenning lao ri masigi'e. Seddi dalle maraja narekko engkaki iyaro narengngi Puang Allah Ta'ala cenningeng, de to melo massempajang ko de to mabbere jama. Seddi maneng acenningeng itu narekko engkai niat itu rimelo mattulu padatta rupa tau. Itu semua rezeki. De tu namakkeda yaseng padalle ko engka to maringi dui, iduppai aseta. Amaeloreng makkasiwiang itu rezeki yang luar biasa. Dalle loppo itu. Nasaba magai. Narekko engka tau mappedeceng ri lebo'na tana nasaba karena Puang Allah Ta'ala, sebenarnya membangunkan surga dirinya di akhirat. Tabangungan tu aleta suruga. Kita ini sekarang membangun surga. Iya ko engkaki mateppe sarimunrinna Puang Allah Ta'ala makkeda iyaro matu engka kehidupan, Namanya kehidupan akhirat, de nagaga pada-pada asesserekkale narekko yarengngi kesempatan na de tabokongi aleta untuk kepentingan akhirat. Makanya kita usahakan bagaimana. Kita ini semua menginginkan kebahagiaan dunia lebih-lebih di akhirat. Pekoni carana sini tomatoa malebbi kengke hadiri. Tentu, yakko meloki lolong kebahagiaan lino, kamatona pagguruang agamata, lalenna Quran. Itu. "La in syakartum la azidannakum." Nigi-nigi sukkuruki pabbereku, utambia pulani dallena. Ini Puang Allah Ta'ala makkeda iye. Iye. Ini ayat. Tuli meloki tambah dalleta, tuli meloki masagena dalleta, insya Allah. Apa intinya? La in syakartum. Niga sukkuruki pabbereku. Iyaro yasengnge sukkuru tania bang makkeda, "Alhamdulillah, alhamdulillah." Yako sukkuru'na watakkalewe ipamegai sujudna ri Puang Allah Ta'ala. Jadi semakin banyak orang bersyukur, semakin banyak sujud kepada Allah. Semakin banyak sujud, berarti banyak syukurnya kepada Allah. Orang yang banyak syukurnya, pasti la azidannakum, tambaiyangi pappedalle'na pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waramparang engkae narengngi Puang Allah Ta'ala, pekko tosi carana ipasukkuru. Yattulungengngi, yabbageangngi, iserakkangngi ri agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yako engka sukkuru nasaba duppai gaba, pekko carana? Sukkuruki idi pasukkuru tio waramparangnge, ingerrangngi sekke'na. Yakko iyaro waramparangnge de nulle sigenna'i sipassekkera, sipassidekka tona. Termasuk Jumat Berkah ini, tania ji tu sebenarnya panitia tari nyamang-nyamangeng. Tania panitia sebenarnya tari rio, alita matoto tari rio narekko mabbereki sidekka. Tania kepentingan hal yang lain, tapi kepentingan ta idi iyaro to mabberewe. Makanya saya terharu ketika saya mendapati orang di Makassar, boleh kami longi sumbangan ro pesantrenta engka ulawe ko Makassar, kakai meka millau sumbangan pengaji untuk pesantrenta. Sebenarnya jitu de tillau, de tillau. Tariang maklaleng mebbuarengngi suruga aleku. Tariang maklaleng sebenarnya mebbuarengngi anyameng-nyamengeng aleku. Pakko iya naseng mabbere, iya mato malai. Itu, yako makanjai pahanna tauwe riasengnge seni munrinna Puang Allah Ta'ala. Engka to tau depa to millau, yolo pi maddereke. Makkatenni-katenniwi sura kabara, maaf, naseng sumbangeng siga tu, tania. Tu mimi mappattanda tangaji. Engka metto tau tu, ai, lelleng metto. Samanna iyaro de ningerrang iyaro pabberena Puangnge, samanna dega ningerrang seri monrinna Puang Allah Ta'ala, degaga. Iya. Nah, ini sini teman-teman bingkai dari keuntungan yang luar biasa. Tollo masigi mengkalinga dakwah, ada ilmu yang bisa kita dapat pada akhirnya, bertambahlah keyakinan kita ini tentang akhirat. Sehingga engka laleng itu makkeda, nigi-nigi tau melo, insya Allah yarekka bahagian dunia, Pak, insya Allah. Perbanyak bersyukur kepada Allah. Pada akhirnya Allah menambahkan rezeki kita. Dena wedding salai, nasaba Puang Allah Ta'ala makkeda, iya mupamegai moi sukkuru'ta, insya Allah, la azidannakum. Tapi sebaliknya, iya ko tassakkarengngi pappedalle'na Puang Allah Ta'ala, tajengngi, inna azabi lasyadid. Maserro maraja itu paccallanna Puang Allah Ta'ala. Termasuk paccallang itu sebenarnya narekko takkalupani tauwe lo ri Puang Allah Ta'ala. Takkalupani tauwe yasengnge seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Padahinya apa? Deni gaga patunju'i pole. Iya, dena namelo pagau anu madeceng, lebih parah anu madeceng naseng anu masalah. Ini bahaya. Anu madeceng dipodangi naseng mopi sala. Sempajakki, pakanjaki sempajatta. Bokong itu untuk seri munrinna Puang Allah Ta'ala, niga mitai. Age. Wita to pia witai. Ala auzubillah. Ini. Oleh karena itu, sininna tomatoa malebbi kengke hadiri, mari kita banyak memahami tentang dunia ini dengan akhirat. Selanjutnya, mega mopa ero contoh-contoh nabbere agamata nakorangi laleng untuk mendapatkan kebahagiaan dunia. Termasuk bersedekah itu, "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Siapa yang mengadakan satu kebaikan diganti 10. Tidak boleh tidak. De tamate ko de napura tala iye jancinna Puang Allah Ta'ala. Iya. Bahkan, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Nigi-nigi tau mitau lao ri naseng Puang Allah Ta'ala, wareangngi laleng asagenang, wareattoi dalle tenri sakna-sakna. Lino iyaro. Itu dunia. Makanya biasa urampeangngiki makkeda, sinenna tu deceng engka ipagau pakkasiwiangnge, insya Allah decenna barakka'na ilolongeng okko lino. Appalanna, okko bisa rimunri. Degaga tau lolongi appalanna okko lino. Ko mana bisa rimunri? Makanya rogi kitu ko de tamate. Ko engka cia tau mate, rogi kitu. De taterima amala'na sempajatta, amala'na bere jamatta, amala'na sidekkata, yakko de tu mate. Nah, makanya disediakanlah orang yang berbuat kebaikan karena Allah, ada namanya hari akhirat. Ya. Naekiya iyaro parellu simata pakkasse teppe'e sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Tabe. Iya parellu simata pakkasse e. Atepperengnge engka sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Iya na degaga teppe'e sarimunrinna Puang Allah Ta'ala labekki. De tulle mappedecengnge, de tulle malai sare tu kewajibatta. Iya ko yasenni iye paccappurengngi atuo-tuongetta iya adalah tujuan terakhir. Nauzubillah. Pak, biasa tu engka makkeda, "Iga mitai?" Tu maccurita akhirat nasenni iga mitai. Pole noga? Biasa engka anak muda keda, "Pole noga?" Laku de tu pole keda ma pole miseng. Makkeda kage pole baja nasa rabai, ka pole noga? Pole go raba, makkeda rabai baja. Nakkeda de ka ma pole miseng. Nakkeda engka ko tanggala. Keda Senin, Selasa, Rabu. Makkeda tu kaya engka ko korangnge makkeda, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirah hasanah." Isappai kebahagiaan lino sibawa kebahagiaan akhirat. Engka matu akhirat menurut konsep Al-Quran. Itu. Ina tu yampengi sini tomatoa malebbi kengke. Jadi, de napaja isarai to mateta. Isarai nasaba illo doangenni, isarai nasaba ibacangi Quran, isarai nasaba yassidekkangi, bahkan engka maumrangi to matena, bahkan engka badal haji, nahajiangi to matena, nakkarubangi to matena. Imanenna. Maladde isarai to mateta. Magi nasaba iyaro to mateta de namate matteru, ada kehidupan selanjutnya. Ina taniai ditutui malai sara, labai to mateta. Nike lebbi pakanja'na yakko isarai memenni aleta idi makukkuewe. Aja kamma irennuangi paddimonri tana degaga malaki sara. Ayo bahaya. Irennuangeng meni wija-wijatta makkasolami. Irennuangeng meni makkeda engka ro matu massidekkaki, namo alena taggenna to. Itu. Engka mo matu anakku, engka mo anukku, engka mo sahabatku. Ini kalau ningerrakki. Naiya makkukkue tenri sappani anak-anak mallupai tomatoanna. Malewa ditingkalinga tu. Tenri sappani anak-anak madorakai ri tomatoanna. Naluta-luta agamae. Sekarang. Ya. Makanya hadirin wal hadirat dirahmati Allah. Bagaimana untuk meraih keuntungan dunia akhirat tadi? Di samping itu, mari kita perbanyak berbuat kebaikan, beramal. Tentu malewa ringkalinga ayatna, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah." Niga makkebbu madeceng namo mani simpada simperra kama-kama, insya Allah musti nawalai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kesempatan. Nigi-nigi nariang Puang Allah Ta'ala sebenarnya atutungeng, apalagi disingeng, sebenarnya narengngi itu kesempatan Puang Allah Ta'ala untuk mappedeceng. Itu tujuan atutungeng takku. Ya. Rogi sidde tau, de naga pada-pada rogi narekko. Yarenni adisingeng, yarenni awatangeng, yarenni wettu, na de napedeceng. Itu kerugian besar. Inatu nakkeda Nabitta, "Man tala umruhu," nigi-nigi tau yareng umuru malampe, ilamperi umuru'na, wa hasuna amaluhu, makanja amala'na, khairun nas, sikanja-kanja'na tau tuo, malampe umuru'na, na makanja amala'na. Sebaliknya, wa man tala umruhu, nigi-nigi tau ilamperi umuru'na, wa sa'a amaluhu, maja amala'na, syarrun nas, sisialaka-cilakana tau tuo. Engka ga tau makkoro? Engka. Pena i matoa, pena takkalupa. Pena i matoa, pena punggawana jae. Napoji mo dukung anu masalae. Bahkan dia korban untuk kepentingan kejahatan, nauzubillah. Engka. Maderri makkedaki, "Wih, manakka manato matoa cia mainga." Berarti malampe-lampe ni umuru'na tau de nami mainga, iya. Bahkan maderri ni makkeda mattanro ni pakkampongnge onro kalellenna iyaro molele'na pangkaukenna. Sawe. Uppanna mate. Siapa na mate? Maderri tu nubagi ki diri seddi kede. Wih, manengka manato matoa kasi. Siapa na mate? Onro kalellenna naro pakkitana te mite pangkaukenna. Tania makkeda seddi to nala tasseddi kampong. Nebbuareng te lasa. Makanya beruntunglah kita ini, Pak. Iyatu yasengnge lo masigi massempajang subuh. Tania pato. Jangankan makkeda jamaah. Idi cau jamaah itu. Kalalo kampong imangnge cau. Ku subuh. Makkeda jamaah e, yapo naseng ko sasedamo imangnge cau tau ku subuh. Wih. Tapi ko engka ki ri patunjuk lo masigi ku subuh, pammase maraja itu, Pak. Taparake madeceng. Imiro bawa makkeda, ina mangaji masigi tappa mella matai, pammase maraja itu. Mallasi matai engka maeloreng nappa melo masigi, manyameng isedding to moto, maringeng ale yakka. Pura siro, tuli to mannawa-nawa wi meka lo masigi, insyaallah. Tarenga kasi di singa po meka lo masigi. Kato tau talingani de najampai. Bara bannurusu melo pasa. Nah, ini keberuntungan kita. Jadi seddi tu keberuntungan besar, narekko narengngi patunjuk Puang Allah Taala, tiru melo mappedeceng, mappangkaukeng anu madeceng, mappangkaukeng anu napuriowe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu. Terus selanjutnya, siapa yang ingin mendapatkan keuntungan untuk akhirat, berusahalah supaya kematiannya ini menjadi husnul khatimah. Accappakenna atuo-tuongetta iye musti mate. Silampe-lampena umurutta, tette'i accappurenna amateang. Na iyaro melo ilellu pekko carana tololongnge sengnge husnul khatimah. Mati dalam keadaan baik, kebaikan. To mappangkaukeng anu madeceng, nalusu, naluru, lisu ri pammasena Puangnge. Makanja engkalinga ko makkeda tauwe, wi, mate pabbere jamae, mate passidekkae, mate to mabessae, mate to magalae mattulung, mate to murusu'e agamana Puang Allah Ta'ala. Makanya engkalinga. Insya Allah, seddi mana laleng asalamakeng itu, narekko engkai seddi tau mate, mate madeceng, tania bawang seddi to mangakui, tapi sininna pakkampongnge makkeda, "We, mate tau kanja." Subhanallah. Tapi sebaliknya, tentu biasa matu tengkalinga tu. Ah, ati penjahat e. Masessa no. Paja no. Nah, itu begitu. Mate punggawana penjahat e. Mate punggawana pangae. Tentu biasa tengkalinga. Biasa taita. Tentu kita tidak inginkan seperti ini, Bapak Ibu yang hadir. Makanya, yakko engkaki tu natuntu Puang Allah Ta'ala turu melo pagau deceng, taparake madeceng iyatu. Yasengnge iparakai madeceng nasaba marommo tu lennye. Marommo lennye iyaro meloi mappedeceng ko massui teppe'e. Makuttuni lo masigi e, de namelo maringkalinga, pada akhirnya menghilang iman ini. Makanya iman ini perlu dijaga. Tajagai madeceng teppetta. Sukkuru kittu maraja, tuli narengngi Puang Allah Ta'ala petunjuk tuli melo mappedeceng, pagau anu madeceng. Insya Allah, imma gi deceng lori Puang Allah Ta'ala, deceng padatta rupa tau, semuanya ini ternilai. Iya. Selanjutnya, berusaha juga selalu berdoa. Ya, Allahumma inna nas'aluka bi husnil khatimah. Sisala tu yakko turi lolongemmu alewe mate madeceng sibawa ko de. Yakko turi punyakammu itu mate madecengnge, insya Allah natuntungi Puang Allah Ta'ala. Iya, ko mannia madeceng matokki turi lebo'na tana iyawe natuntungi Puang Allah Ta'ala. Iya. Nah, apalagi sini tomatoa malebbi kengke hadere engka deceng mangolo iye ri sesena di tomateppo. Ageno karoba. Ini perintah besar dan pahalanya tidak sedikit. Iya. Iya ri sesena tu idi to mateppe'e tu ringkani mannawa-nawa tennapodo kasingka dalle tu memang karoba. Engka to tau masussa. Iya manako misi makkaroba ambo'na dega. Nah, basi. Iya. Turi masessa pappeneddinna nasawai. Manaro ko desi, misi makkaroba desi namaingaro, ite. Naseng di namainga ko makkaroba lakina. Ini kan kadang seperti ini. Engka tu tau kasi makkoro. Semannaro masesse na seddi akko engka deceng. Makanya selalu saya ingatkan, walaupun waktunya masih kurang lebih 1 bulan ke depan. Sisala tu ko turi to mannia madecengmu melo papole deceng, insya Allah. Ya'lamullahu fi qulubikum khaira, yu'tikum khaira. Ya ko engka moi deceng ero ko Puang Allah, asa Puang Allah Ta'ala natitta, insya Allah narengngi deceng simata-mata Puang Allah Ta'ala. Ko mannia. Tennapodo kasi Puang kadale tarengnga mika makkaroba. Nah. Aja na renreng karoba. Ringa kasi dalle Puang meka makkibua karoba. Karoba ko pale pasae mini bua. Taringa dalle kasi Puang melo ka kasi pagau parentata i kurban. Iya ko turi lolongemmui makkoro niatta, insya Allah katu dalle naringi Puang Allah Ta'ala. Tapi iya ko dega niatta, dega lalengenna. Apa iya nu madeceng. Iya. Pada mato iyaro engka seddi tau, keppami massempajang, marejjing napagau nasa subuh, ternyata makkeda ka biasa muki keji mannia-nia moto ku subuh nasai. De mettoni gaga nia, apa tette 17 moto. Berarti de mettoi gaga pangelorangngi. Nah, iko tu melo, insya Allah. Tabe aja, jadi niat itu sangat menentukan. Insya Allah terjadinya sesuatu amal kebaikan. Aja aja tangga biasa tu niat itu. Kita napodo kasipo, iko tu maka kita napodo kasipo, kong kadalle tarenga, insya Allah, lo ka kasi makkaroba. Iye, cica sitau je iye kasi Puangnge. Tarengngi kesempatangnge, namoro to melo makkaroba pokko tania wettunna. Sukkuru kappa tarengnga umuru malampe, tapada piri sika kasi uleng karoba. Engka to dalle tarengnga, insya Allah. Wingerang pappagurunna gurutta Doktor Andes Arifin Ali almarhum. Makkeda gurutta Doktor Andes Arifin Ali, iyana iyakko to melo nallo bawe di karobae, mini lo bawe di karobata, tettuda-tuda na cinampe, to milo doang ri Puang Allah Ta'ala, pancaji iyaro laleng di karobata, laleng milo doang ri Puang Allah Ta'ala. Makkeda, "E Puang, sukkuruka taria dalle essoewe, meloka papole parentata. Mammagi-magi Puang taressika dalle pada-pada wettu tau pemeng, insya Allah meloka kasi papole te karobae pada-pada wettuewe." Makkeda gurutta, "Iyatu mancaji doang 1 tahun yang akan datang. Insya Allah turi nareang itu dalle Puang Allah Ta'ala ni papole karobae." Na gurutta iya, Doktor Andes Arifin Ali almarhum. Ya, lakkainna gurutta Doktor Anda Suryati, Suryanti. Ya, insya Allah gurutta roko pesantren. Jadi itu naseng mancaji doang itu. Jadi ko tomina lao tu, Pak, itu tidak cinampa tu millau ri Puang Allah Ta'ala, apa? Ibawa iyaro di karobata itu menjadi doa. Iya. Jadi depa pakkadanna tama wettu itu ringka memang ni niat madecenna. Ya, pada melo wita yako to melo ko subuh lo masigi. Yako to mannia metto tu ko matinro kita napodo Puang, insyaallah moto ka ko subuh ka lo masigi, insyaallah. Natedduki tu Puang. Ya, demi ni disemakkeda natedduki moto ki, matterruki ke moto. Jelas natedduki Puang Allah Ta'ala. Kan kata tau iteddu, talinga moi tapi de noto. Kalengi talinga, tulengi moto. Isengi talinga tappa mella matanna. Isengi moto, noto watakkalena. Nalo masigi. Nah, sisala tu. Nah, ini penting hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Ya, jadi jangan sia-siakan niat kebaikan. Biasa to tu maderri ko tappengka dalle naringi Puang Allah Ta'ala kedewi, alhamdulillah, mika massidekka matu ko masigi. Weh, alhamdulillah, ya melo tu juma berkah ko masigi. Turi kami tu tu yere makkoro. Ya, nalapu biasa metoni ro patunjuk to pole ri Puang Allah Ta'ala tu. Narekko engka dalle naringi Puang tappa ingerang meloi mappedeceng. Naringi disi-disinga Puang Allah Ta'ala turi manniakki melo matulu. Saya pengalaman waktu berangkat ke Tanah Suci mendampingi jamaah haji, inaro podangngero jamaah haji ko nasuro ka mabbere manasik, podangngi makkedaka, iyaro ko tollo tana Mekka turi annia madecengi melo tulungi tae. Iya ko engka tau makkeda tulung andi takkarang baraku ko tullei takkarangi. Tapi ko de tullei minimal aja takkalelle mabbicara. Pangka to maderri kada we beling aja lo nase tambai pi ni suro ko. Maka ada barang melli. Di wedding. Itu. Ya ko tulle tulungi tulle tapi ko engka tu niat madecetta pada melo tulungi ta insyaallah turi naringi Puang Allah Ta'ala watangang. Sampai-sampai meloni madde te makkeda meni jokka te baja. Nah, iyaro wenninna jama-jamakku iya massio barang. Apa engka cedde pengalaman massio kampilo. Pabbulu perbessi tomatoae, jadi maccaka massio kampilo. Kampilo onrang barang, nasengi te riolo. Tette siaga mai kasi ero wenni, nappa pajaki massio barang. Apa turi makkeda tangngate, insyaallah ini tidak akan sia-sia. Sampai-sampai kana kasi tomatoa mette makkeda we, nak takkarang barakku siko bajai. Kabba. Jaji utottoni baranna, engka to ransang yolo, engka to ransang monri, engka to lempa yolo i monri, engka to akkatenni. Runtu manasero eseng Haji Tantang to pole Pinrang almarhum baru-baru ini. Haji Tantang, sang idi gaji ustaz, de narupa kata we. Bettonna, idi gaji itu maka iya, iya, Pak Haji naseng. Lama ji kasi nakana panrasa-rasa ti ustaz si makkui wi. Biccu tu ni pina biccu ni. Tappa engka mana tomatoa mette makkeda, "Iye barakku na nakkaranga ka, oh, iye ka, iye baranna mana kasi tomatoa e wakkarangi." De dalam nyawaku miti makkeda de nanullei. Mapikkiri matokka wettu ero makkeda ka, maji naka tomatoa mega baranna. Isenna coba-coba mukka kacebbe-kacebbe la, napulung maneng ibu apel ko hotel e. Ah, iyanaro tana kita setna la ilaha illallah. Mario mita na sami bawa kampung ena. Makko jadi ko pakkampung-kampung runtu buah apel, ya mario i. Sampai-sampai lettu ni naseng wala anaki nak lino lettu akhir. Alhamdulillah. Itu kan. Jadi de itu na sia-sia pappedecengi, saya yakin dan insya Allah. Iya, lino tolong barakkana. Apalagi pusing ka sadi mulina Puang Taala. Asal mannia makanja. Mui bateta mannia madeceng. Tulungi pada tarupa tauwe. De nengka natinro Puang Allah Taala. De nacakkaruddu Puang Allah Taala. Naita iyaro gau taro. Naita. Jangankan makkeda mappedecekki bawa sekalian. Isolangi mi bawa, teddengi bawa sapingnge, teddeng sandalae. De nawedding lennye terru itu, insya Allah. Lepasiruntuki matu seri munri. Iko engka tadi sandala'na, mangingi ni sappai. Iyami ko meki makkamala sidekkangi. Ko taddengi sapitta, de tulle runtui. Ah, sani monri, deno di dewe sirintu ko. Ipitanni tu makkeda engke mala sapitta. Kada la iko aja pale sappo. Turi mala saping. Pekoni, iya ko de nengka tu siaddampa-dampangeng ko lino, musti siatoroki matu seri munri. Makkukkuewe, muala sapikku sapi soli, itu mala itu. Mako batiku marududu muala, wajaka. Maka iyaro punna mappangasapingngero majaki nasibawai appalang. Sekalinna cappuni appalanna nakkamajana saba mega saping ninnau. Ah, padahinnya dosana iyaro to pura yala sapinna yala. Iyana yasengnge bangkerro mannennungeng. Nauzubillah. Iyaro puji malai sandala'na tauwe, ha. Jamo to masela ko tadde sandala'ta. Siruntuki tu matu nasala tu mamato ko masigi iko pitu ri mala sandala. Tapi de na mungkin ko tama masigi maderri tu tau lalomi. Engka metto makkukue, Pak. Iya. Makkatenni sibu. Menurut informasinna anggotae, wettunna massempajang di tauwe, nitani ro. Iya, nasappami tu sandala kanja'e. Coba. Nah. Selanjutnya, hadirin wal hadirat dirahmati Allah. Yang terakhir, untuk mendapatkan kebahagiaan nanti di akhirat ini, insya Allah, takkuragaiwi tatuntungi anakta okko sikola agamae. Apa seddi to tu tabungan maraja itu, yakko anakta massikola agamai, nassempajang, namacca millo doang, insya Allah. Nappaki pakkeda tuo mopi, macoa-coani, dena nayulle, dena paja kasi-kasi natonra-natonra, magaki ma, magaki mbo. Agatta mapeddi, patamaki ke rumah sakit. Itu kan luar biasa. Engka to tau malasa ni indo'na, de najampangi, sibuk matoi. Coba, yakko mabela tau esangnge pole pahang agama, magala mopi, de najampangki wija-wijatta. Bahkan nebuarammi lasa, nebuarammi asolangeng, nauzubillah. Tapi yakko mappahangi ri agama, insya Allah, de napajaki tu naurusu. Bahkan mateki, de napajaki ningerrang. Na seddi tu keberuntungan maraja, tolisuna ri pammasena Puang Allah Taala, tuli engka kasi pakkirinna wija. Lomi lagi tauwe sompe, na de napaja kasi mannawa-nawa lapong tomatoa, namo karebanna moji kasi anakku wengkalinga makkeda maga-maga mekkoro. Kan begitu. Madisi-disi mogi aro anakku, kasi kamoga aro nanre. Tuo mogi aro anakku. Begitu terus. Apalagi ko makkani karebanna, ye engka kirimanna anakta, we, liwa reona. Depa dissengi makkeda siaga kirimanna, tappa mario memenni makkeda, we, alhamdulillah kasi, engkana tu harapakku, engkana kiri-kirimanna. Magapa kira-kira ko koe seri munri, to mattangang masara-sara, canunu-canunu, tajeng-tajengngi magi dikasi, siare-are wijakku sali de managa kiri-kiring ka Fatihah. De managa baca-bacang Al-Quran, de managa massidekkang kasi, de naga makkarobang. Menre umrah seddi wengkaling kareba menre umrah, magiro kasi de managa nakiri-kiring ka hafala umrah. Coba. Tapi yakko engka wija tuli malai sara, de napaja ningerrang tomatoanna. Suli melo bahagiakan itu, wettunna tuo napanynyameng-nyamengngi. Sekalinna matei, de napaja napanynyameng-nyameng. De natinro narekko de napurani lao doangeng. Rabbi ghafirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Engka dalle'na nassumba tappa ningerrang tomatoanna. Massumbangi 10.000, Puang, 5.000 kasi untuk indokku almarhumah. Massumbangi 100.000. Bawa Juma berkah. Untuk almarhumah, untuk almarhum. Luar biasa. Coba gare, Pak. Mega mato tau engka to matena, de nengka ningerrang-ngerrang. Tapi ko engka male sara pada-pada, nassidekkangi mappanre untuk pahalanya, insya Allah. Iya manenni perlui pada pakanjaki pahatta, talai sara to mateta, tala toi sara aleta, mamagi-magi ni lolongi seng kebahagiaan, terutama anak-anak kita ini, belajar anak-anak kita ke agama, berikan pemahaman agama. Ya ko idi to matoa tu melo mampi madeceng ko agama, insya Allah, aja tamangingi, aja tamangingi mampi, aja tamangingi melo doangi, napattuju Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah. Demikian sempat sampaikan. Magi-magi napabbarakka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, natuntu manengngi mappedeceng atau salama lino akhirat, insyaallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.